আগে আপনার পরিচয়টা দিয়ে বলে তো। কারা কারা আছেন এখানে? Jotono khulumkha. Tini press meet ni chini bibhinno jonojati somajni je borok rokno ang kisa kisa porichoy rwi rwnai. Abo Chakma Somajpoti man gwnang, borom gwnang Debjan Chakma, khlai Koloi somajni abo Sachin Koloi man gwnang, khlai chini Halam somajni Ratan Lal Halam, aro Molsom somajni abo Sadhu Hari Molsom, ebong bibhinno je Jamatia ni somajni tongo, khlai Kaipeng somajni Rai chini abo aro kisa porichoy rwi rwnai, abo chini bai tongo, bai Milarani Jamatia, chini Jonojati Surokha Monchoni sodosya. Ebong abo Hanti Bikash Chakma, chini Jonojati Surokha Monchoni convener, khlai chini narwai phaijak chini Uttor Purbanchol ni daityo bo tongo, chini Jonojati Surokha Monchoni Assam Pradesh ni karjokori sobhapoti. Aro abo da somaj sebok hisabe ebong chini Jonojati Surokha Monchoni sodosyo Pritomoy Debbarma. Khlai chini sodosya tongo, nari chini abo bai abo Topoti Debbarma, Koloi. To goto 19/11/2023 ইং তারিখে জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ত্রিপুরা প্রান্তের উদ্যোগে সাংবাদিক সম্মেলন অনুষ্ঠিত হওয়ার পর বিভিন্ন সামাজিক ব্যক্তিত্ব, জনপ্রতিনিধি ডিলিস্টিং এর পক্ষে এবং বিপক্ষে প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করেছেন। আমরা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ত্রিপুরা প্রান্ত পক্ষ থেকে তাদের প্রত্যেককে ধন্যবাদ জানাই। অন্তত এই বিষয় নিয়ে আলোচনা করেছেন এবং এর গুরুত্ব অনুধাবন করেছেন। গত সাংবাদিক সম্মেলনের পর অনেকে আমাদের মূল বক্তব্যকে ভুলভাবে ব্যাখ্যা করে জনমনে বিভ্রান্তি ছড়ানোর ব্যর্থ চেষ্টা করেছে, অনেকে আবার সঠিক ব্যাখ্যাও দিয়েছিল। তবে সাংবাদিক সম্মেলনের পর জনজাতি সমাজে যেভাবে সমর্থন এবং সহযোগিতা এগিয়ে আসছে, তাতে মনে হয় আগামী 25 ডিসেম্বর র‍্যালি এবং জনসভায় জনজাতিদের দল নামবে, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ হলো একটি অরাজনৈতিক সংগঠন এবং কোনো রাজনৈতিক দলের মদতপুষ্ট নয়। ডিলিস্টিং এর দাবি এই প্রথম নয়। এর আগে 1966 এবং 67 সালে সাংসদ ডক্টর কার্তিক উরাংয়ের নেতৃত্বে ডিলিস্টিং এর দাবি আন্দোলন শুরু হয় এবং 1970 সালে ডিলিস্টিং এর দাবি জয়েন্ট পার্লামেন্টারি কমিটির সুপারিশ সহ তৎকালীন প্রধানমন্ত্রীর নিকট কংগ্রেস নেতৃত্বাধীন সরকারের সময় জমা দেওয়া হয়েছে, কিন্তু এখনো কিছু করা হয়নি। ডিলিস্টিং এর দাবি পূরণ না হলে জনজাতিদের কৃষ্টি, সংস্কৃতি, সামাজিক রীতিনীতি হারিয়ে যেতে পারে, কারণ ধর্মান্তরিত ব্যক্তি নিজ সমাজের রীতিনীতি অনুসরণ করে না। তাই আমরা শুধু আমাদের নিজস্ব জনজাতির ধর্ম, সংস্কৃতি এবং রীতিনীতিকে আদি রূপে রক্ষা করার জন্য সাংবিধানিক সুরক্ষা অধিকার জানাচ্ছি। সাংবিধানিকদের সুরক্ষা বলতে আমরা বলতে চাই, ভারতীয় সংবিধানে অনুচ্ছেদ 341 নম্বর ধারায় তফসিলি জাতি এবং 342 নম্বর ধারায় তফসিলি জনজাতিতে বিশিষ্ট নিরক্ষে বিশেষ আরক্ষণের সুবিধা দেওয়া হয়েছে। 341 নম্বর ধারা ব্যাখ্যা অনুযায়ী তফসিলি জাতির কোনো ব্যক্তি তার স্বধর্ম ত্যাগ করে অন্য ধর্মে ধর্মান্তরিত হলে সে ব্যক্তির সাংবিধানিক বিশেষ সুবিধা বাতিল হয়। তাই আমরা দাবি, জনজাতির ধর্ম, সংস্কৃতি এবং রীতিনীতিকে আদি রূপে রক্ষা করার জন্য সংবিধানে প্রয়োজনীয় সংশোধনী এনে অনুচ্ছেদ 342 ধারাকে এবং ও 341 ধারা মতো করা হোক। ডিলিস্টিং এর দাবি নিয়ে সমগ্র ভারত জুড়ে গ্রাম, ব্লক, জেলা স্তরে অন্তত 15টি রাজ্যে সমাবেশ সম্পূর্ণ হয়েছে এবং আরও কিছু সমাবেশের জন্য কাজ এগিয়ে চলছে। 28 লক্ষ জনজাতি জনগণের স্বাক্ষরিত স্মারকলিপি ভারতের মাননীয় রাষ্ট্রপতি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে জমা দেওয়া হয়েছে। মাননীয় ভারতের মাননীয় সুপ্রিম কোর্টে কেরল একটি মামলার শুনানির সময় যা বলেছে তা হলো, কোনো ব্যক্তি ধর্ম পরিবর্তনের পর তফসিলি জনজাতির সদস্য থাকবে কিনা তা নির্ভর করে ধর্ম পরিবর্তনের পর ওই ব্যক্তি সামাজিকভাবে অযোগ্য, দুর্বল কিনা, সে পরম্পরাগত সমাজের রীতিনীতি পালন করছে কিনা তার উপর ভিত্তি করে। ধর্মনিরপেক্ষ ভারতে প্রত্যেকের নিজস্ব পছন্দ মতো ধর্মাচরণের অধিকার রয়েছে এবং আমরা কোনো ধর্মের বিরোধী নয়। তবে ধর্মান্তরণের পর যারা পরম্পরাগত কৃষ্টি, সংস্কৃতি এবং সামাজিক রীতিনীতি অনুসরণ করে না, এমনকি বিভিন্নভাবে বিভিন্ন উপায়ে সরকারের প্রদত্ত তফসিলি জনজাতি সুবিধা এবং ধর্মীয় সংখ্যালঘু হিসাবে ডবল সহায়তা লাভ করে আসছে, তাদের অবশ্যই তফসিলি জনজাতি সুবিধা থেকে বাতিল করা হোক। আচ্ছা, কার্তিকবাবু, এই ডিলিস্টিং ব্যাপারটা, ডিলিস্টিং, এটা একটু ডিটেলস একটু কইবেন নাকি? Madam, madam, kwcharo rwsidi, hwnkhe mic no rwna nangnai. Kwcharo rwkhe sana. मैं हिंदी से बोलूं? जी, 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 से आप मुझे लगता है, हिंदी भी सभी को समझ में आती है, बंगाली समझ में आती है। कोई बात नहीं है, हिंदी में। हाँ, या फिर Kokborok में बोलती हूँ। अच्छा, ठीक। Delisting ni bepar wngkha, omo to kaisa kwtal oboya. Oroni o tabok Jonojati Surakha Moncho Tripura Pradesh ni Joint Organizing Convener. Bo tabukno sawi thangkha ki 1966-67 bisio Doctor Kartik Urang boni leadership o kaisa andolon khaijakha. Bo to basically Jharkhand ni. Jharkhand no bo kaisa nukha, bo actually bo kaisa Bharat ha kotor ni kaisa MP bo tongmani. And bo duibar MP chajak. Hwnkhe bo bini Jharkhand no bo kaisa nukha ki jara convert wngwi thango. Borok hwnkhe no nijeni dhormo no bo twiya, nijeni tradition no bo twiya, nijeni sanskriti no bo twiya. Aphasi borok ST certificate no bebohar khaio, ST facilities no borok bebohar khaio. Haini bagwi bo aphroni je Pradhan Mantri tongmani, aphroni je Sangsad ni members rok tongmani, borokni bwskango bo kaisa proposal tilangkha ki jara convert wng thangjak, borok minority o already thang paikha, borok sakni dhormo no twiya, sakni sri siti no twiya, borokno ST facilities tei ta rwsidi hwnwi bo 348 MP rokni signature nawi bo joma rwlaha Indira Gandhi aphroni o Pradhan Mantri tong. Hwnkhe boni je o imang, bo to omono twiwi bar bar no andolon khaikha, bar bar no agitation khaikha, aphano aphroni o bo hothat khe parliament no heart attack wngwi thwi pailaha. Boni pore o matter hwnkhe no kisa slow wngwi thanga, kintu Jonojati Kalyan Ashram 2010 o, 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o hai hai no swnajago, and borok Kartik Urang ni o imang no, delisting ni imang no, delisting means jara soi soi nijeni kristi, sanskriti, riti riwaj, porompora no twiwi tongo, borokno borokni odhikar malangthwng, borokno songbidanni borokni mathai malangthwng. And jara convert wngwi thangkha, jara nijeni kristi sanskriti no mane liya, nijeni tradition no mane liya, borokno Scheduled Tribe ni facilities ta rwlangsi thwng hi. Hai hi boni kaisa memorandum joma rwjak tongmani no bono hai hai tei waisa mwthangwi twi phaikha 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o. Hwnkhe aphroni chini continue samung khaijagwi tongkha omo. Tei kaisa kok tongmani, 341 article and 342. 341 article to for SC, 342 hwnkhe no for ST. 341 article o SC rokni bangwi swijak tongo, oro no clear khe Songbidan o swijak tongo, jara SC, 341 ni under o phainai SC rok, schedule caste rok, borokni bisingo jara dhormo poriborton khai thangkha, borok Christian pha wngwi thangkha, borok Musolman pha wngwi thangkha, borok again SC certificate, SC facilities maya, subida maya. clear khe Songbidan-o bo swijak tongo. But 342 article o hwnkhe no omo hai khe clear sentence swijak ya. Kartik Orang ni omo bo kaisa demand tongmani ki article 342 no bo 341 hai khe clear khe sentence swiwi rwdi. Hwnkhe Jonojati Surakha Moncho bo kebo dhormo ni birudhe bo ya, kebo kuno political party ni against o bo ya, kuno community ni against o bo ya, kuno byaktigoto person ni against o bo ya. Just boni simple demand ki Article 341 hai khe no Article 42 ni sentence no bo Songbidan no correction khai rwdi. And plus jara, means, chini Tripura o hoito naya pha wngwi tongkha na. Aphano omo bibhinno hakotor ni bibhinno rajyo o omo nukjagwi tonglaha. Ki borok double facilities bo nawi tongmani tongkha. Percentage tabuk kom. Apho ulo salo percentage bangwi phano thangmano. Haini bangwi tabukni sinino borokno identified khainai, identified khaiwi boni report ronai, hwnkhe sorkaro kaisa demand, simple kaisa demand. Ki 341 hai khe no 342 no ni article no bo language correct khai rwdi and omono bo kisa identify khaiwi jara manthai borok tongo borokno no manthai rwdi. Aswk si omoni background hwnkhe no. Thank you. Madam, norokni information ni mote, Tiprasa ST je rok dhormo tarantro khaikha, mane dhormo swlaikha, borok double facility nai tongmani norok thani omo hai kuno record to tong, tumung tong tong khe khe phunukhe chanai, madam. Sir, madam, media bondhu, sathi, chwng omo sudu Tripura ni bagwi samung khaya. Omo chwng pura Bharat ni bagwi se samung khaio, je state o phano jonojati tongo, je state o phano jonojati, je jonojati somudai nijeni kristi sanskriti no twiwi tongo. Tumung borokni je dhormoni niyom riti no twiwi tongo, borokni bagwi se chwng samung khaio, chwng Tripura ni bagwi oro samung khaya. Omo all India ni jonojati rokni khorang se. Acha madam, kaisa swngmung, tumung obo hai khe ST certificate batil wngwi thangkha hwnkhe, je jaga o ST seat rok tongo, Bidhan Sabha wngthung, Lok Sabha wngthung, all over India o hai khe ST rokni seat komwi thangano. Norok khe abo da komwi thangthung, abo da nai? Takhuk tei bukhuk song, oro no ang kaisa clear khe sawani muchugo. Jonojati Surakha Moncho, Akhil Bharatiya Janajati Surakha Manch, bini kaisa branch Tripura o Janajati Surakha Manch Tripura. Bo keboni mathai kome langthung, keboni songkha kome langthung, keboni seat kome langthung, omo hai agenda twiwi samung khaya. Tomong nwng swngkha ba ang kaisa obo khai rwano. Ki chwng bai chwngno swba komerwi tongkha. Chwng bai chwngno swba komerwi tongkha. Ba chwng bai chwngno swba walairwi tongkha. Chwng bai chwngno swba nangrwi tongkha. Omono jodi chwng uansuk lai laha hwnkhe. Jamatia hoda wnglangthung, Koloi Rai wnglangthung, Bru Sangrongma wnglangthung, ba Tripuri somaj wnglangthung, ba Khotriyo somaj wnglangthung, tabuk jorawi chwng to luku hi manelai tongkho, luku chokdiri tongo. Boni pore Jamatia ni ang udaharon nalaha hwnkhe to Moyal hibo tongphio, Moyal ni saka o Okra hibo tongphio. Chwng to borokni kaisa system no se follow khaiwi tongo. And luku o tongnai joto borokno no chwng to thungwi baksa kheno tonglaio. Chini achai phoroni chini thwi phoro jorani. Achai phoroni chini chwng chwrai bwsani bumung Abur Subo hono Jamatia rok bo, baksa bo Abul Subo hing hono bumung pharmani, ha karomani, kailai borlai thwimung. Chwng to kaisa system o tongo. Hoda ni hwnkhe chokdiri ni system o tongo, panchai ni system o tongo, hakheno rai ni system o, sangrongma ni system o tongo. Chwng to joto takhuk bukhuk, takhuk bukhuk ni bade para ni joto borok se hoda ni bwsa, ha hoda ni bwsa se hwnjago. Chwng to borok no swkagap, kebo no swkagap bo thangya, se kebo no nobo norya, jotono no chwng khachukgo khe tong rwo. Hwnkhe omono chwng nugo je somoi ni chini church phaikha. Bharat hakotorni onyo hasteni kok no sawani thangliya, chini hasteo bo sawani thanglaha hwnkhe. Jara convert wngwi thangkha, chini Abur Suthani o phailiya. Jara convert wngwi thangkha, chini kailai bolai o phailiya. Chwng hato haya tagwi, haya guriwi si panda soba khaiwi. Oro phai majak phaiya wngwi. Chini thwimungni je riti niyom twijakmani jagao borok se phaiya wngwi. Chwng to borokno rihowino tongo. Tabukbo phaidi hinwi chwng rihowino tongo. Chwng kebono swkakya, kebono norya, chwng jotono no khachugo kheno tongrwo. Chwng to swkmawani kok ba norani kok, komirowani kok sasi saya kho. Phaidi chwng joto baksa khe chini kristi sanskriti ni rokha khailainai hinsi chwng to tabuk jora tei khorang tisawi tongkha. Last time o jeta kok sajak kha, bo to chwng kaisa press release rokha Bangla bai, Bangla bai kisa brief khe Kokborok bai sadi hwnjagwi brief khe ang roi romani si. O brief o bo ang kuno, o ron bo kaisa bo sentence ba kaisa bo shobdo ang Tripura hi khuji khuya kho. Bharat ha kotor ni o jora o je nokbar sisajagwi tongmani, je o nokbar ni sanmung ba hingmung, boni kaisa brief si roi rowo, tini bo chwng omono no twiwi achuk lai phio. Ki kebo confusion ta wngdi, kebo bwkha ta dudi, kebo hor phwnangani chesta ta nadi. Simple chini demand kainwi si, nijeni jatini kebono sak sakno swlaiyani nangya. Nwng Molsom hwnkhe Molsom kheno tongdi, nwng Bru hwnkhe Bru kheno tongdi, nwng Jamatia hwnkhe Jamatia kheno tongdi, nwng Tripuri hwnkhe Tripuri kheno tongdi. O Tripuri, Riyang, Bru, je ni boni riti kaida tongo somajni, bono no follow khai tongdi, buino swrwngani ta thang khodi. Acha, madam. Madam, nwng saka buino swngnani ta thangni hwnwi, hwnkhe tabuk recently tabuk je nukmani Tiprasani society o kwbangma Hindu kaijak mungo Tiprasani bisingo lehenga ba Brahmon twi, panjama twi kaijakmani, amo khe proper Tiprasani culture da khopjak mankha na, madam, tamo sanai? Borokno bo chwng sao. O tini ni o Kartik Orang ni imang no pura khaiyani thangte thangte chwng bono pura khaima kha hwnkhe o chini second agenda o bobo phainai. Jara sak sakno Sonatoni hwno, but Sonatoni ni kristi sanskriti no twiya, chwng borokno bo hai khe ba sotoina hwnai, hai khe ba kari rw hwnai. Lehenga kari kaijago, panjama kari kaijago, Brahmon twi kaijago, amo khe Tiprasani kaimungo khopjak, madam? Bo Tripurasani kaijakmungo khopjakya. Bono no ang sai rokha. Bono bo second agenda bo chini no tongnai. Omo chini tongnai. Madam, kaisa kok, madam, kaisa kok. Nwng je saka keboni dormoni birudde ya, hai khe ba keboni political party ni bagwi ya. Je tini norokni Jonojati Suraksha Moncho. Abo hai khe 25 tarikh ni salo worldwide o joto jani dormo jate khaibo. Democracy, India democracy huo. Hingke 25 tarikh o je jaga o worldwide joto India o bo omo hai khe Christian rok ni kaisa Christmas kotor borodin hinwi hinjakmani salo. Tamni bagwi norokni a date o norok omo hai khe khlaina nangkha? Tumungno norok kebono hamjakya wngya hwnkha khe. Kubun sal tang chongya, madam. Thik, abo proshno no ang uttor rinai. Jotono khulumkha abar poilago. Hingkhe ang Bangla bai rinai. Sir, Kokborok bai swngkhe Kokborok bai uttor ridi, sir. আচ্ছা, কার্তিকবাবু, last আমার একটা প্রশ্ন। এটা পরে। 25 তারিখ, 25 তারিখ কটার সময় আপনারা শুরু করবেন? এটা পরে। এটা পরে, এটা পরে। Abo chini abo subida, kuno abo din tarikh o bishesh soboni tongma bishesh abo to chwng samanliya. Kintu chini chwng o somoi tarikh o jora mankha, o din go suti din, joto chini borokni rai nagwi se chwng joto bo dopha chini jonojati somajni jara somajpoti rokni rai nagwi se o date no chwng fix khlai. Abo kewni birude chwng thangni ya. Hinkhe o din go twma wngkha, abo bo chwng samanliya. Hinkhe jehetu ani amuk se ang osusto wngo hwnkhlai kuno byakti ni nugo jodi birthday palito wngo hwnkhlai ba chini hamjakma chalaimani tongno bibhinno dophani chalaimani tongo hwnkhlai ani ama jodi osusto wngwi tongo hwnkhlai ang birthday party go de uposthit wngmanai na ani ama no swkang hospital twlang ranai. Ani jonojati somaj tabuk tini kristi sanskriti ebong ni porospora je abo riti niti abo kwmagwi thangwi tongo hwnkhlai ang birthday go party go de tongthai na ani ama no hospital twlangthai, abono nongni aro proshno. O din go chwng twma tongkha chwng bo simanliya. Chini chwng sak sak chwng jehetu somajpoti rokni rai chini o swngo suti mankha chini subida mote wngkha, aboni bagwi chwng o din go bese nakha. Sir, 25 tarikh to international se hwnwi mano. Hwnkhe adino 25 tarikh ni dino je norok saimanya adino Christmas hwnwi samani amkha sir gothogwi malaya tamo sana. Na, abo to nini proshno bo abo Worldwide se Christmas, 25 tarikh Christmas worldwide se. Khub kaham. Sutir din jehetu hwnkha bo sutir to second Saturday, fourth Saturday, Sunday tongo. Tangwi choose khaijak je Only for 25 December. Why? Acha, nini ani ama monokoro osusto wng tongkha. Ang o din dergo tma suti tongkha ba kwrwi kha, ang hospital de tlang thai na obo nini obo noni bo panda o kegra khai panda go de thang thai, obono norok ang proshno nongno rwkhlai. Sir, norok saklai mani to 2-3 mas swkang hwnwi mano kha, a dui kwcharo aswk gaping tongmani norok saimaliya, 25 tarikh tam de kwlaikha. Obo to. Mayo ang kai umani uttor khorang tolaiyawi kwchang kwchang kheno rwlainai. Omo 2023 o kaisa abhiyan hai khe najagwi tongo. Nasik o rally wng thangkha, Nagpur o wngwi thangkha, Udaipur, Rajasthan o bo wng thangkha, Jaipur ni baki kho Ranchi, Telangana, Gujarat, North East o Assam wngwi thangkha. Tabukni phainai 25 tarikh o hwnkhe Tripura bai Jharkhand khopjak. 25 tarikh o. That means swkangno planning khaijak, o tarikh khainai hinwi madam hai da? Omo already no planning khaijak. Omo 1 bosor age ni planning se. Jeta tabo execute wngwi tongo. Hwnkhe jara tei alada dhormo no manewi tongo, ba onyo tong kwthar no manewi tongo, ang borokno kaisa no koyani muchugo. Chwng Tripura haste ni bwsarok Goria puja khai tongphrobo kwbangma school college choliwi no tongo. Chwng to proshno khaiya ble chini Goria puja wngnai tini ni chini nirok school bondo khaidi. Nirok Good Friday ma khaiya. Onek bosor bisio omo hai bo phaio. Goria puja bai Good Friday ekoi dino wngwi thango mayo nirok wansugwi naidi. O Buisu bai Senani kwcharo no Good Friday bo phaio. Sometimes Goria puja, Baba Goria bachama dino se Good Friday bo kwlai thango. Chwng to proshno khaiya ble. Chwng para kirphuru to chwng kebono thangwi hongwi ya ble. Nirok tini bo roibaro de kwlai kha, sonibaro de kwlai kha, nirok tini twma se honai masjid ma thangya, nirok tini girja ma thangya, chwng to kuino hongwani thangya ble. 25 tarikh permission da mankha? Chwng manjak. Thung. Police proshashan permission da? Thung manjak. Acha, ani kaisa question. Omo simple aswk se, chwng to aphuru bo kebono hoya, tabuk bo chwng kebono sawa bo thaya, howa bo thaya. O moncho ni kaisa morjada tongo, o moncho ni kaisa discipline tongo, bini kaisa already fixed schedule, o fixed schedule no chwng follow khai. Madam, sal kisa swkang obo hai kheno kok alaijak tongmani, kubuni dopha bai kaijagwi thangkha khai ST facility bad khaijaknai, obo khe Jonojati Suraksha ni bisingtwi bo bahai nuk tong borok? Borok bo to chwlani digi kaisa facility nai tongo, bwrwini digi kaisa facility nai tongo. Amhai rokno le nok wansuk dur wansuk ST ni facility cut khainani rok. Romdi kubun chwla, kubun dophani chwla rok Tiprasa bai, Tiprasa bai kaijagwi borok Tiprasa ni ST facility nai tongo. Ko borokni cancellation bagwi le norok kuno wansuk tongkha? Boni uttor ta daro. Okay. Ei dhormo convert wngmani pore je kebono jurge khlaimani amtwi rok sakha. Obo kaisa ani tongo je Tripura Don Bosco School jotono sinio. O Don Bosco School ni borok je recognize nabani ang abono sana naio kaisa. Kisa dorjo romwi khwnadi jotono. The Don Bosco School is a Christian minority institution recognized by the National Commission for Minority Educational Institution, Government of India, aro file number rok joto rwjak tongo, and Department of Education, the Government of Tripura, and is affiliated to the Central Board of Secondary Education. Borok orthai Sir, abo bo year ni notification, sir? Being a Don Bosco School chalu wngmani swkang. Bo year ni, sir? Bo oro to date tongo, iko, 3/12/2012. Ha, 3/12/2012. Orthe sajakha, being a Christian institution, the classes of Christian doctrine are compulsory for Christian students. Ang bai tam meaning khaya nai nang. School jokhon khaio, tokhon sudu or simiya. Chini oro Jompuijala o kaisa Don Bosco ni branch jokhon thangkha, para parai borok saka je, chwng to oro kaisa Don Bosco school khuluknai, norok oro borti jara khlainai, norok khlaidi. chwng free porinai, tamo Christian ma habnai. O kok borok sa, prochar khai. Jampuijala elaka, obo ani achaima elaka, aro tongo. Hwnkhe omo hai khe phailaikha. Ar jekunu chini chwng ha twi nokha nobar, ha nokha nobar twi hor. Omo bai chwng srishti wngo, omo bai lin wngo, obo chini Sonaton je 184 jon raja je Tripura hao rajotwo khlai phaikha. Ei Mahabharat ni amol theke porjonto, Mahabharat ni amolo bo chini Tripura ni raja tong hwnwi chwng sai mano, khwnao. Hwnkhe amo hai jagao tongwi chwng tini jara chini o dormantor wngkha, kisu obo wngkha je emon obo khlaikha, tabuk sajago je 3% ba 4%, kunu kunu dopha hoito 8% Christian wngkha hinwi sajago. O 3, 4% Christian baidho khlaio, osata, osa ma kaiya, o kaijak bwrwi rok, ei saka sidur ma kanya. Borok nije to prosad rok chaya, puja to khlaiya no, chini parani care, even parao khoroksa rugi wngkha, bono chikitsa khainani bagwi chaudhary ni aro meeting khaima porjonto borok boycott khai. Abo hai ang buktobugi. Tong, even chini Gurudev, ang Gurudev Santikalini sisyo, Gurudev Santikalino bo kogwi butharjak kha. Ebong abo ei chini Biswadev Barma, ekkalo TSF ni general kormi neta tongmani, ebong TUJS ni wngwi put basawi chini Jampuijolani je kwcham Sudhindra Debbarma no porjonto mesani bo MDC wngkha. Omo hai khoroksa borok bo rajniti o bitrishna wngwi bo sonnas nakha, sonnasi wngkha, bono bo kogwi butharjak kha. Ebong ano ang Sachin Koloi. Ano bukha tamoni bagwi je ani babu thwimani abo ang kirton bai sraddho khlaikha. Chini wngkha chini Chuchu Bora Rasi Vaishnav bongso. Hwnkhe Krishna obo khlaina nango, bhojon khaina nango, kirton khaina nango. Amo hai khe khlaimani borok ano bukha, abo chini Jampuijala elaka o besi din barokya kho, Sanjeev Debbarma, hoito eko SDM, boni je driver wngjak Christian. Salsa ano phone khaikha je, "Ade, Sachin babu, nwng Biswa Hindu Parishad tamjani chongjak wngkha?" Ang choto khato pot tong ta. "Nwng phaidi meeting." Tam bagwi ba, phaikhe khana o. Thangkha meeting. Thangwi tamo nukha. Bo chini para elakani, Jampuijala elakani, joto church CMs group ni secretary rok aro present khobor rok. Hwnkhe ei chini lukurok, ei Muslim dhormo khlainai rok, abo yang Muharram side ni wngna, borok 10-12 jona aswk. Hindu khobor kwrwi ang saichung thangkha. Ses porjonto nok gana tongma ba hinwi o Koloini Rai, ei Mongol Podono ringjakha. Jamatia ni koyekjona protinidhi thangkha. Jokhon bo sobha porichalona khlaikha, DM achugwi tongo meeting o. Ang meeting ni mul agenda wngkha je boyos olpo o ma kaiya, hingkhe drugs aboroni birud. Hingkhe bo puilano saka, Christian, o TBCA, tamo bono Tripura Baptist Christian Union ni secretary bono kok sa. Bo saka chwng to boyosko, boyos kaya sa kaya, karon chwng certificate nawi se boyos ni certificate age proof khlai se chwng kailaio, chwng amtwi minority age no chwng kaya. Hingkai obo hingkai tamo saka je Kaimani bepar, hwnkhe drugs ni bepar hwnkhe saka tamo, tabung saka rok, buma bupha kok khnaya. Aswk khe paikha. Hwnkhe thuruk rokno sarkha, thurukni je Muslim dhormoni protinidhi rokbo sakha, chwng minority khaiya, chwng obo. Erpor paikha hwnkhe no, SDM no soba to porichalona khlaio, DM aswk tongo bwskango. Sibaijala DM. Hai khe yasengo, o Hindu bo khoroksa tongbo sa, phaikha bai kisa sadi ta. Buino khai khona, hai kok tabuk borom gwnang, omo kok sanai, hai kok sanai, amtwi hinwi sa. Ano hwnkhe khai, o Hindu bo masa tongbo sa, kisa sadi ta phaikha ba. Hwnkhe ang puila sakha, manoniya DM sahab, saheba, bwrwiba. Apni chini Jampuijala block area somporke sompurno gyato ya na? Chini o Jampuijala block area hwnkhe Hindu odhusito elaka, eko Sonaton dhormoni borok rokno kwbang. Oro jodi meeting khainani khe dhormiyo babe nungkha, onno babe nungkha club tlab, rajnitik party tarty twi nungkhe abo alada kok wngkha. Dhormiyo babe jehetu nungkha, apni protekta parani church ya secretary no apni nungwi twi phai mankha. Parani mungwi si church wngo. Dev Soron Boiragi, Gurudev church, omo hai khe se, Dev Soron Boiragi para church, Boiragi church hai khe se. Hwnkhe apni o secretary rokno twi mano khe aroni Chaudhary khandok rokno khe tamo, ko para phang rokno khe tamo khobor liya. Hwnkhe chini oro Jamatia hoda okra tongo, Molsom hoda okra tongo, Kaipeng, Rangkhol, omai hoda okra tongo. Borokno norok tang tubuya. Ang o tini ni meeting no ang mani miya. Jodi apni dhormiyo bhabe meeting nungna khai, ang protekta parani Chaudhary rokno jemon protekta ko church yan group ni secretary rok phaimani belai hambai, ang borokno welcome khai. Kintu chini Chaudhary rok khe tang khobor maya, ang tang khobor ya ba. Hai rok wnglaijak. Sir, direct. Khasini kaisa obo karjak tongmani clear khai khe sanai. Kubuni dopha bai jodi ST Tiprasa wngwi, kubuni dopha SC rok bai kaijak thangkhai, kisa sak swkang kok kamani agino ST facility bini bad khaijaknai hinmani. Noni bwkhaktwi obo bobo hai nugo. Chwng to abo dorbar khaino tongo, amo tei. Chwng khaino tongo. Hwnkhe norok potro potrika rogo nukho na, abo hoito jonojati morcha wngya wngwi mano, kintu ST ni hoite aboni movement wngwi tongo, ebong kuno kuno jaga case wngwi boni promotion porjonto batil wngkha. Abo hai to wngnai, abo to chwng next podokhep nichoi no nanai. Jonojati Morcha o nichoi no nano, ang Jonojati Morcha ni sodosyo ya. Ang. Sir, nwng saka Tiprasa rok Sonaton dhormo, nobar, twi, ha, nokha rokno khulumo hwnwi. Hwnkhe tabukni Tiprasa rokni culture nukjakmani Saraswati, Kali, Lokhi, Biswakarma, amo hairok twi mwtai rwi tonglaio. Hwnkhe amo hairok ki Tiprasani Sonatono to khobjak, eba nwng saka je saka churi ma kanya hwnwi mana khaijak mani, saka churi ki Tiprasani Sonatonni culture to tong? To achai phaiphuru simi no kaijak kha hwnkhe amo hai khe kanwi phaimani nugo. Hwnkhe abo to Sonaton nino kaisa raida, abo kaisa jatini ekta porichoi bo wngo, kaijak bwrwi ni ekta identity wngo. Ha, hwnkhe tei Christian wng thangkha hwnkhe kaijak bwrwi ni kono identity kwrwi, kaijak bo sijak ya, sikla bo sijak ya. Abo hai wngkha. Tabukni wngkoni educated society o nukjago, Bangla bosongni borok rok bo, bwrwi rok, lekha pora gwnang je rok service work khaio, borok bo saka churi no yakarwi rwkha. A jaga o phaiwi Tiprasa rok, Tiprajwk rok saka churi khe kanani compulsory dang mano. Ani, ang kok samani abo bai nini proshno miliya. Ang kok samani kha chwngno baidhyo khaio. Ma kanya. Force khaimani aboni juda. Bo khatungwi thangmani aboni juda. Abo boni bichar bo mano, bo aboni bo chwng bichar nainai oboisoi. Madam, kaisa question ani tongo je norok 25 tarikh je rally khalaina thang tongo ba lukuthum panda khalaina thang tongo. Norokni uansukmung bwswk borok phaiya hwnwi nai. Ar o borok phaitani tumung jodi kebo jodi lama kasukha ta phaidi hwnkhe aboni ukologo norok bubo hai yapri romnai? Takhuk, no ang aswkno sawani muchugo. Chwng kebo bai walaimani thangya. Kebo bai kena nangmani bo thangya. Chwng to je borok, je dophani borok phano nijeni culture no hamjago, nijeni tradition no hamjago, nijeni riti riwaj no hamjago, bo sakni riti riwaj no rokhani bagwi phaiya muchukha hwnkhe jotono phai. Chwng oro phaiwi kuthung lainai tei kok salainai. O bisingo phano jodi se kebo lama kasokha ba romphre sopre wnglaha hwnkhe chwng aphano chwng walaiya bo thangya, bulaiya bo thangya, toklaiyani bo thangya, chwng shanti babe no kwchang kwchang bai no o rally no khainai. Chwng bono koyani thangnai, bono bua bo thangya, toga bo thangya. Chwng kwchang kwchang kheno o rally no khaiyani muchugo. And jotono o Tripura hasteni joto chini jonojati takhuk bukhuk rokno ang koyani bo muchugo. Bwkha bai no phaidi, and kebo no, kebo keboni lama kasowa bo ta thangdi, romphre sopre bo wngani ta thangdi. Madam, kaisa swngmung. Taisini kok nwng kisa phirok ya kok, ST Christian rok double facility nai tong, aboni proof de tong norok thani? Chini oro Jharkhand ni tongo, Kerala ni tongo, Uttarakhand rok ni tongo. Na, madam, o Tripura haste o to tongo bai. O haste ni bagwi chwng tabuk list swnawi tongo. Chwng tabuk report rwya kho, chwng but list swnawi tongo. All India census o. Madam, ang sir ni question ni thani tlang thangkha. Sir sama tongo Tiprasa ni Sonaton dhormo no banchina bagwi se hwnwi. Hwnkhe tao Sonaton dhormo no banchina thangwi tongo hwnkhe Tiprasa rok ni bisingo je rok Kali puja, Saraswati puja, Lokhi puja, Biswakarma puja khai tonglainai. Amo ki Tiprasa ni dhormo to khlaijak. Sir bo saka je nokha, watwi, twi, ha, amono khulum phainai Tiprasa rok. Hwnkhe aro Lokhi, Saraswati, Kali, Biswakarma amo ki Tiprasa ni Sonaton dhormo to khobjak. Naidi mayo, sawani thangla ha hwnkhe obo si, omo Janajati Surakha Manch, omo to All India Janajati Surakha Manch ni kaisa branch, Tripura ni je Janajati Surakha Manch. First wngkha chwng o Bharat ha kotor ni nagorik. O Bharat ha kotor ni je dhormo, je sanskriti, je porompora, as a Indian citizen, omoni rokha khayani bo chinini daitto, tei o hasteni jonojati wngwi je chini Sonatoni dhormo sanskriti tongo, bono bachogani bo chinini responsibility, chinini daitto. O bisingo jodi se nwng proshno khaika je chini bwrwi kaijak borok rok bo bala rok kao, sindur rok phulo, omoni bo kaisa proshno nwng khaika. Tei kaisa proshno khaika chwng Saraswati, Durga ba murti puja khai. Yes. Sawani thangkha hwnkhe chini Sonatoni dhormo bukung bara ni chokha tongo, chwng to kisa prokriti ni puja khaio. Yes. Chwng twi ni bo khaio, wa no bo khaio, hathai no bo khaio, nokbar no bo khaio. Hwnkhe o Saraswati murti ba Durga murti bole twma bai swnajak wngkha? Ang khe omo nono se swngna muchung tong khe se. Chwng je Ponchotottwo bai swnajak chini sak, and chwng bono no puja khaio, bono no tabuk jorawi maniwi phaio. Hwnkhe o bisingo je Ponchotottwo bai swnajak je murti rok, akong rok wngwi tongkha, bomo to jar jar biswas. Omo ang, omo twma se hwnai wansa ni mwtai, omo Bihari ni mwtai, omo UP ni mwtai hoya. Ang ani Sonatoni dhormo ni riti riwaj porompora no respect rwo, bwkha bai no rwo, and bono ang bwkha o no twiwi tong. Ang ani no respect rwo, haini bagwi ang buini no bo respect rwo. Even ang Christian dhormo ni je riti riwaj niyom kanun tongo, ang bono bo respect rwo. Kaisa no clear kok, je borok sakni dhormo no hajago, sakni sanskriti no hajago, sakni porompora no hajago, o borok no buini no bo hajago. Je borok sakni no no respect roya, bo kebo no no respect roya. Simple kok. Madam, kaisa swngmung hasing sir je samani. Tripura haste to Christian rok kunu kunu jaga kebo khe 8%, kebo khe 3%. Overall Tripura o Christian rokni songkha tongo 1,60,000 ni kisa kwbang. Hingke Tripura haste o to kwbang kukno Hindu ni, mane Hindu no maninai rok no tongo. Hingke tamoni bagwi Hindu no mane 1,60,000 je Christian rok je Tripura tongnai rok. Hindu rok to kwbangma tongo, 40 lakhs ni bisingo. Hwnkhe borok to kuno dino Christian rok to kuno dino Hindu no kuno babe khlai manya. Hwnkhe aboni bagwi tamoni bagwi mane abo hai khe tini 25th December o abo hai khe norokni ekta movement khlainani. Kubui kubui da norokni je omo tamo hwnai Sonaton ba Hindu rokni je borok no nornani ba norkha abo hai. Bobo hai phirokno. Chwng Christian rokno norani thangya. The previous question that lady was asking, if you can translate it in English, क्योंकि वो शायद क्लियर नहीं हुआ। क्या? आपने पूछा कि कोई तिपरासा अगर सरस्वती लक्ष्मी जी को भी पूजते हैं। पूजते हैं, ऐसा बोला है मैंने। हाँ, पूजते हैं। कोई अगर कर रहा है, उनको जरा सोर्स निकालिए, थोड़ा गूगल करेंगे, आजकल तो ऑप्शंस अवेलेबल है। हमारा स्टेटमेंट बहुत क्लियर है, हम जनजाति है, जनजाति भाषा, धर्म, संस्कृति ओरिजिनल रूप में प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। नहीं, ये इसमें भी कोई लॉजिक है, एसटी मुक्त भारत। हमने नहीं कहा। नहीं, आपको नहीं, ये ऐसा सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। ये कौन कर रहा है? करने वाला है, हमारे पास वीडियो। तो आप हमें भेजिए, कौन भेज रहा है, हमें 2 मिनट में निकाल दूंगा। अगर कोई ऐसा कहे तो क्या करेंगे? नहीं, नहीं, ये दूसरा। ऐसा कैसे हो सकता है एसटी मुक्त भारत? कॉन्स्टिट्यूशन को फाड़ना पड़ेगा। भारत डेवलप कर रहा है। और दूसरा है सर, एडीसी मुक्त भारत, एडीसी मुक्त त्रिपुरा। नहीं, ये सब अफवाह है। Sir, sir, logic है इसमें। भारत चाहते हैं सबका विकास हो। आपने कहा कि एसटी वो लोग है जो इसका डेवलप नहीं हो रहा है। नहीं, नहीं, ऐसा नहीं कहा है। मतलब एसटी का क्राइटेरिया मैंने नहीं कहा, ये कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है। तो जब डेवलप होंगे तो एसटी को भी प्रमोट होना है ना, तो एसटी मुक्त भारत तो होना ही है। ये आपका सोच है, हमने ऐसा नहीं कहा है। और ऐसा कोई अगर वायरल हो रहा है, काइंडली मैं मेरा नंबर देता हूँ, उस पर आप भेजिए, मैं 2 मिनट में उसका सोर्स किसने किया और अगर हमारे लोगों ने किया तो हम खुद, मैं पहले जाऊंगा अंदर। Sir, sir. Acha, last proshno, ar kono. Thik ase, kaisa no Lokhi, Saraswati, Kali. Abo clear ya to. Ha, obo kisa clear. Ang just only kaisa no clear khainai ang, kaisa no. Last. Ang kaisa proshno, kaisa no khai. Last. Ready, ready, sir. Short mein. Lokhi, Saraswati, Kali tei obo tamse Biswakarma. Oborok Sonaton dhormo o da phai. Jehetu chini Tiprasarok ha, twi, nobar, waphang, buphang no khulumo haino ble. Obo ki Sonaton dhormo no chwng tamo murti no mani. Chini bai mida mili. Chwng ha no khulumo, twi no khulumo, sal no khulumo, tal no khulumo, haino no ble, ha, waphang no khulumo, buphang no khulumo. Karon o buphang phol rikhai se chwng ma sao, hwnkhe ang buphang no tangwi puja khaiya tongnai. O murti tak thani tang bai tak, ha bai tak na ble, ha Bosomoti ama. Hwnkhe o ha bai murti tagwi ang tangwi a murti no khulumya tongo sir. A murti tak thani tei tam ri, wa rio, buphang rio. O buphang je buphang, nwng o murti tak thani buphang ni jat alada wngwi mano. Kintu buphang hoite phosol manwi, phol manwi chwng chao. Example for apple hini, angur hini, bibhinno dhoroner chamani je phol, buphang hoite mano. Tangwi chwng o buphang no se khulumo hwnkhe chwng a jaga o murti slam thani buphang bai, wngko bai, kath bai, wa bai, ha bai tago hwnwi chwng tangwi khulumo. Abono sanskriti, obono chini koni Sonatonni protik. Bosomoti ha, ha bai murti tago. Obono chwng khulumo. Sonaton, sir, Brahman puja khe? Sonaton hwnwi kuno dhormo religion no swijak kwrwi ST rokni khata o, ST certificate o. Sir, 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 ST Sonaton na Hindu? Sonaton Hindu obo jotoi kaisano, prithibio sudu dhormo kaisano, Sonaton, je dhormoni na adi na ang. Sir, sir, ये press conference सनातन धर्म के लिए नहीं है। नहीं, नहीं, वो तो नहीं है, लेकिन उन लोग ने पूछा है अभी। नहीं बोलना चाहिए। नहीं, सर ने सनातन धर्म के बारे में बारह बोला है, तो इसलिए सवाल उठा। सनातन धर्म मैंने धर्म के बारे में नहीं है, मैंने आप लोगों ने जब प्रश्न किया है, जो मिट्टी, हवा, वायु, हाँ, सूर्य, हम नमन करते हैं, ये जो मूर्ति पूजा है, आप मानते कि नहीं? इसका जवाब मिट्टी हमारा माँ है, हाँ, तो इसमें हम मूर्ति बनाए तो हम क्यों पत्नी करेंगे? सर, अभी आपने कहा कि ये सब धर्म में, जैसे कि ब्राह्मण पूजा, तिपरासा एरिया में दूसरा बात है। तुम्हारा जो प्रश्न है, ये इसमें नहीं आता। अपने आप को पूछो। कहाँ से ब्राह्मण पूजा आया इधर? ऐसे मत पूछो। क्या है ये? क्या बात है ये? Sir, sir, Sanatan dhormo ni kok sao sima sao. Nwng proshno khaikha. Okay, okay, okay. Proshno khaikha. We have the right to We have the right to question. Yes. Slow, slow. No, no, it's okay, okay. आस्ते, आस्ते, आस्ते। Chini bo question tongo, norokno sana. Decorum maintain करिए। सर ने सनातन धर्म के बारे में आंसर दिया, हमने ये नहीं पूछा था, हमने सिर्फ इसने ये इतना पूछा था कि जो तिपरासा दूसरे कास्ट के शादी करता है, उसका एसटी कैंसिलेशन होना जरूरी है, ऐसा पूछा था। तो सर ने बोला सनातन धर्म के बारे में, तब जाके ये सवाल उठा। हाँ, तो you are right, हमको decorum maintain करना है। आपने जो सवाल उनको पूछा है कि ये जो हम लोग करते हैं ट्राइबल लोग, ये सनातन धर्म है या नहीं है? ट्राइबल का अपना धर्म है। हाँ, हम यही बोल रहे हैं। हाँ जी, तो we are same ना। तो ट्राइबल का अपना धर्म है, आपको सनातन बनने की जरूरत नहीं है, आपको हिंदू बनने की जरूरत नहीं है। ट्राइबल्स का जो है, जो भी यहाँ शेड्यूल ट्राइब लोग हैं, उनका अपना है, वो लिखित नहीं हो सकता है। जैसे मेरा खुद का लिखित नहीं है, इसका मतलब नहीं है मेरा नहीं है, ऐसा नहीं है। और ये क्या, एक धर्म जो ऐसा सब्जेक्ट है, बहुत आसानी से इसको आप डाइवर्ट कर सकते हो अलग टॉपिक में। हम यहाँ पूरे इंडिया में जनजाति लोग एकत्रित होके क्या साबित करना चाहते हैं, क्या डिमांड कर रहे हैं, हम हमारी original identity with dignity, हमारा पहचान क्या है, हमारा खुद का पहचान। आप अगर तिपरासा है, जमातिया है, मिसिंग, बोडो, ये भील हो, तो आपका अपनी भाषा, अपनी संस्कृति, परंपरा ही आपका पहचान है। उस पहचान को बचाना है, और कैसे बचाए? तो जब हम उसको बचाना है, तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रैकेट्स के अंदर लाना होगा। कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रैकेट में लाने के लिए ही ये डिमांड है, और कुछ नहीं है। आप बुद्धिस्ट बने, आप क्रिश्चियन बने, इस्लाम बने, हमें कोई एतराज़ नहीं है उसमें। और हम सिर्फ अपने लोगों को अपील कर रहे हैं कि ताकि हम अपनी भाषा, धर्म, संस्कृति को सुरक्षित कर सकें। बात रहा, क्या हमारा जो ट्राइबल का धर्म सनातन धर्म है, ये सवाल है। उसका जरूरत कहाँ है, ये सवाल क्यों आ रहे हैं? हम जो है वही हम ओरिजिनल है, और सनातन या हिंदू नाम का कोई अलग से धर्म नहीं है। जो भारत के अंदर जितने भी इंडिजिनियस भूमिपुत्र लोगों ने जो भी किया है, जो भी काम कर रहे हैं, जो भी पूजा पद्धति कर रहे हैं, सब मिलकर इसको हिंदू नाम का एक बड़ा वर्ड दिया गया है। ऐसा स्पेशल हिंदू कोई नहीं है। आप भी हिंदू है, मैं भी हिंदू हूँ, लेकिन कैसे हिंदू है? मैं अपने मिसिंग culture, custom, rituals, language से मैं हिंदू हूँ, क्योंकि हिंदू एक कल्चर है, ये कोई रिलीजन नहीं है। Hindu is a way of life of the Indians, यानी भारत के भूमि में रहने वाले लोगों का अपने अपने वैरायटीज, जो डिफरेंसेस है, उसके साथ में जुड़े एक वर्ड है, इसलिए उसको आप कंफ्यूजन में मत लाइए। और सनातन, कोई सनातन है या नहीं है, कोई सनातन होता है या नहीं होता, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। सर, एक लाइन प्लीज, एक line. Sir, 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 इसके बारे में एक लाइन मैं बोलना चाहता हूँ। 18 tarik April 2007, Government of Tripura bai kaisa notification khiklaijak tongo. A jagao Tripura o tongnai ST rok, borok minority ya. Tai Buddhist rok bo, Christian rok bo borok minority ya. Hwnkhe o jagao Tiprasa rok kaisa saiwi Christian rok tongo, chwng nukha, Jamatia rok bo tongo, kwbangma tongo, abo jotono ST. Hwnkhe o notification no rigwi thangkha hwnkhe o jagao minority ni kono proshno se kaya hwnkhe norok Tripura hasteo tongwi 25 tarikh o je khaina thangmani, obo nini tamo special nasikmung? Obo TMP channel ni bwkhaktwi kaisa special solution. Obono clear clarification. Obono government notice no sai se swngo. Please. Somil ni atai sing swngmung kaisa. Sonaton da Hindu da hinwi. Sir, ये बोलो। Sir, speaker. एक line. Slow. Please, please, please. एक madam. Answer against my question, please. Sir, oh my God. Somil kaisa kaising swngkha, Hindu da Sonaton da hinwi. Oro kok line kaisa, Somil. Kosom buya, kuphur buya, chwngle buino bo solya. Kosom buya, kuphur buya, chwngle buino bo solya. Siri sitini raja rokni riti raida no manya khele bone raja no manya. Swng naidi raja no, ang khud bini speech khnajak, "Mujhse bada Hindu koi nahi hai" hinwi, abo ang uansugo norok jotono o speech mankha hinwi. Je jagao ha bubagra tini sai tongo, ano lai tei Hindu kotor kwrwi hinwi. Chwng oro Tiprasa norok bahai khe proshno swngman Tiprasa Hindu da hinwi. Tripura rajyo o mondir obab kwrwi, Raja Maharaja kwlang thangmani. Abo ki ani Hindu ni mondir ya da? Norok nijino proshno swngnai. Nong yago se uttor tongo. Bo swngno. Bo swngno. Oboni uttor o swngno. Bas, or kui. Bas. Thik ase. No comment. Ang obo kaisa uttor rikha. Bas.